Bendé semut takén lantur. Inggih. Risampuné kadi asapunika baos anaké lingsir, né mangkin raris dané jero bendésa nyedekang, nyesehang malih mapitakon. Yan kéto unduk jero lingsir. Uduh jero anak lingsir, yén kéto cara unduk jero buka pangakun jeroné mara. Tiang matakon amatron. Né jani ada nyén buat lakar patakon tiangé tekén anggan jero anaké lingsir. Nyén hadan jero lingsir. Ané lakar takonang tiang arepé kapining jero. Nyén, nyén sujatiné adan jeroné? Jero mawit uli dija. Kéto masih apang tiang pedas nawang, tau kapining paundukan jeroné, men-men jero nak uli dija sujatiné ragan jeroné. Tur nyén nyamané dini. Buin besik ada né patakon tiangé. Nyén nyaman jeroné, ané lakar alih jero, mawinan jero teka, teka dini, mai dini di tongos anaké né nangun yadnya.